Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Grade 8 Science. Ete maden tekbe. Acha, mane megani matung alicha ziyane ete amazing. Topic number olode 2 nombor akkengor 3 nombor sobok, periodic table odde atomic number ba atomor serial. Atomor serial añára 21ttún 30 foijjonto saiyum. Ni matung alicha ziya ete amazing seti matung seti decimal ne nyindo ye yau achemia. 2 nombor akkengor 3 nombor sobok periodic table atomic number 21ttún 30 foijjonto element okkolore yindo i in okkolor, mane orthat 21ttún 30 nombor foijjonto atomic number ola element zin asé hinor yau achemia physical halotore, mane tarar gagoto halot ziyan asé hiyanore añára mane ki taki gujum. Periodic table elements of atomic number 21 to 30 and their physical states. Alicha ziya periodic table. Tóile sir periodic table hare hoó? Alicha ziya hare hoó? Yián óilde duniyar moidde zetikkin element asé 118 dhoilla. Ei 118 dhoilla element eginore scientist okkole toutita na gori ziyan lok faiye, lok faiyore tarar power onuzayi, hassa hasolot onuzayi, tarar uggwá serial number diyore ekkan zaigar moidde golaiye, ekkan list or moidde golaiye. Ei list iyanor moidde serial number diba asé ibare atomic number ba proton number ba electron number. Mane iyar bade ei proton plus neutron óile atomic mass dóre, orthat element ibar atomor bor, atomic mass. Har zai hók, tóile periodic table mane scientist okkole ziba serial goriyore table banaiye, serial gori ziyan zaiya banaiye, iyanore periodic table Burmese or moidde alicha ziya buli hoó. Ebar aiyó alicha ziya te sopung, alicha ziya bananor sokol ba bananor sokol ki en hole. Desing amiyo asami ane. Elementor zat okkolor de ete amazing atomic number 1ttún 20 foijjonto desing yai ami 1ttún 20 foijjonto element okkolor nam desing tingerane elemental symbol zeba asé alamot eriya. Alamot ziyan asé iyan de atung imbu miyago. Ei element hegin estemalot gole de sokol in okkolore tar maduin denduin hát kalasor moidde añára lela kebi fidde taki gori felai de oi. 1ttún 20 foijjonto hátor moidde cec. Ya 21ttún 30 foijjonto añára mane ki añctor moidde foijjonto ya. Igu dinge zaruin ehón sobokor moidde ere amazing atomic number 21 ma 30 ti. Mane neseti ma tung seti 21ttún 30 foijjonto. Desing miyago element okkolore lela jame añára taki gojjum. Alicha ziya sudima, bini hode alicha ziya mane ki? Alicha ziya duin, alicha ziya moidde desing miyago element okkolore miduk tetuin tadene hondolla gori ore mane ki furai diye, hondolla gori golai diye, mane periodic table or moidde. Tóile hondolla gori golai diye en hole 1 nombor or moidde tarare golaite group gojje. Uwa zin tuáñra jinis dekor, uwa uwa gor, uwa gor ibare group buli hoó. Ar fatejja gor ziba asé, fatejja line ziba asé, ibare hoó de period. Yar bade atomic number diye, atomic serial, atomic serial, hydrogen 1ot, helium 2t. Kintu hydrogen óilde group 1ot, helium óilde group 0t, mane 18 nombor group or moidde. Ar helium o first period, hydrogen o first period. Mane, tóile hydrogen o gas, helium o gas. Ebar aiyó. Ning matung, alicha ziya ete amazing neseti matung seti desing mane yindo i achemia, achemia, alicha ziya. Tóile alicha ziya moidde atomic number 21ttún 30 foijjonto element okkolor de, ar tarar mane ki halot okkol. Mane, alicha ziyare furafuri, alicha ziyattún añára mane ki taki gojjum diya. Longenti 1 nombor mane ki activity. 1 nombor activity moidde añára hodde number ti dong lai kolai miyane aliya lai ete rumiyago midu kodeni. Añára hodde dong lai kolai uwa kolam zin asé inedde aliya lai ete fatejja curu zin asé inore midu kodeni hod hondolla dake. Ki dake? Yar bade hodde dong lai kolai na aliya lai appai aiye ete mimiya sideni. Uwa kolam edde fatejja curu howa asé. Aphi, zuwab óibo de, dong lai kolengo. Uwa curu ziba asé ibare, oxo group hoiye, oxo group buli hoiyore, aliya lai ete rogo, fatejja curu ziba ro asé, ibare, appai period ho kodi, appai, Burmese or moidde appai, English or moidde period buli hoibo. Tóile dong lai koleng, kanai kusibi. Sorry, dong lai koleng asé de 21. Dong lai koleng añcthowa, dong lai koleng 18wa. Mane, dong lai koleng óilde 18wa, ene aliya lai ro óilde sátowa. Iyar moidde lekte bul gori felai de. Tóile dong lai koleng óilde 18wa, ar aliya lai အလျားလိုက် အတန်း óilde howá cápto kanai. Yar bade sual aiyédde kiyén hoilé, iín moidde 2 nombor hoódde ဒဲ ကုန်သတ္တိ တူညီသော ဓာတ်ဆီများကို အလေးကျစရာ မည်သို့ စည်ထားရှိသနည်း။ Hoódde ဒဲ ကုန်သတ္တိ chemical power ek de element ínoré periodic table or moidde hondilla gorí serial goijjé. Ar fiyó bade ဒဲ ကုန်သတ္တိ တူညီသော ဓာတ်ဆီများကို အလေးကျစရာတွင် ဒေါင်လိုက် ကော်လံတွင် ထားရှိသည်။ Ziínor chemical power ek ínoré uwá kolamor moidde raikké, ortát uwá group or moidde, ek group ot raikké. Mane ek group or moidde, uwá cúror moidde ziín asé, íinor chemical power ek dhoilla. Atom or moidde proton, neutron, electron bec kom óit fare, kintu chemical power ek dhoilla. 2 nombor sual. Sual 3 nombor, 3 nombor moidde hoódde အလေးကျစရာရှိ ဓာတ်ဆီ အမျိုးအစားကို ဖော်ပြပါ။ Hoódde အလေးကျစရာ moidde asé de ဓာတ်ဆီ or mane ki zatoré hoó foribó, añárattú element or zatoré hoó foribó. Ki ki, hondilla hondilla, hondilla hondilla zator element ókkol asé. အလေးကျစရာတွင် အလေးကျစရာ moidde သတ္တုဓာတ်ဆီ နဲ့ သတ္တုမဟုတ် ဓာတ်ဆီတို့၏ တည်နေရာကို ဖော်ပြပါ။ Mane metallic element edde non metal element ziín asé, ínoré periodic table or moidde zaga ziyán faiyé, zaga híyanor, zaga híyan dahá foribó añárattú. Metal element hoddúrot asé, non metal element hoddúrot asé. Ar fiyó óilde ဓာတ်ဆီ အမျိုးအစားမှာ hoódde element or zat ókkol óilde ki ki, yián hoilé သတ္တုဓာတ်ဆီ, mane dhatu element, yar bade သတ္တုမဟုတ် ဓာတ်ဆီ ne non, dhatu noó de element edde, သတ္တုစဲ့ ဓာတ်ဆီ တို့ ဖြစ်သည်။ Mane ar mixer thetturé mane ki mix goré de ဓာတ်ဆီ ókkol asé. Hotá buzí faijjó né? Yar bade aiyó, အတံ အမှတ်စဉ် 11 မှ 33 ဓာတ်ဆီများ atomic number 21 ttún 30 foijjonto element ókkol. အလေးကျစရာရှိ အတံ အမှတ်စဉ် 11 မှ 33 ဓာတ်ဆီများ၏ အမည်၊ ဓာတ်ဆီသင်္ကေတများနဲ့ အသုံးဝင်ပုံများကို လေ့လာမည်။ အလေးကျစရာ moidde asé de 21 ttún 30 foijjonto element ziín asé, ínor nam, ei tengera, yar bade အသုံးဝင်ပုံ, estemal goronor sokol, ínore añára táki goijjum. လုပ်ငန်း 1, 1 nombor activity. အတံ အမှတ်စဉ် 11 မှ 33 ဓာတ်ဆီများ၏ မြန်မာအမည်နဲ့ အင်္ဂလိပ်အမည်ပါသော ကတ်ထူစက္ကူဝိုင်းများကို အုပ်စုဖွဲ့၍ ပြုလုပ်ပါ။ Hoóde atomic number 21 ttún 30 foijjonto asé de element ókkolor nam Bormís edde English dunúwan ola ကတ်ထူစက္ကူဝိုင်း, mane dhañr hagosor gul gul awain ókkolore အုပ်စုဖွဲ့၍ group gorí hoóde bano. Ín ဓာတ်ဆီများ၏ hoóde ei element ínor ဓာတ်ဆီသင်္ကေတပါသော, mane ဓာတ်ဆီ ibar element ibar tengera asé de, zene ki hydrogen or H, helium or He, mane ei tengera ín di diyore အရှင်း 5 centimeter ရှိသည်, အရှင်း ဆိုတာက diameter, mane diameter, 5 diameter asé de, erimma ကတ်ထူစက္ကူဝိုင်းများ ပြုလုပ်ပါ။ Tóile 5 diameter mane 2.5 radius. အရှင်း lowa foribó de añárattú 2.5 radius. 2.5 radius loiyóre, kuembadi gúraiyóre, zettór gul, mane ki, gul óibo, hettór gul borabor ekkán ekkán añárattú ki lowa foribó, mane ki, ei awain ကတ်ထူစက္ကူ lowa foribó. Bana foribó. Banailam. Bananor baade hoóde ဓာတ်ဆီအမည်နဲ့ hoóde element ibar nam edde ဓာတ်ဆီသင်္ကေတ ugu hoóde element or symbol ore. အုပ်စုအဆင့်ဆင့်. Hoito bout ki symbol boli taro. Asole symbol fora yián o sóhi, tobe bortomane standard óilde symbol. Symbol, SYM sym, BOL bol, symbol. Tóile ဓာတ်ဆီသင်္ကေတ ugu hoóde element or mane ki ore, ei symbol ore, အုပ်စုအဆင့်ဆင့် ek group loi arek group afiya anle odol bodol gorí ယှဉ်တွဲပြပါ hoóde compare gorí dahó. အဆင့်ဆင့် မှန်မမှန် စစ်ဆေးပါ hoóde ek group loi ek group sóhi óiye né no óiye hoóde tuáñra ei mane ki check gorí so, tahkik gorí so. Yar bade အတံ အမှတ်စဉ် atomic number, ဓာတ်ဆီ, ene, ei element, English ami, English nam, ene, ar yián óilde ဓာတ်ဆီ hoóde, yián óilde Myanmar ami ódde eriya. Yar bade သင်္ကေတ óilde mane ki, ei alamot. To alamot óilde ki, fura uggwá element ore buzáibolla buli añára fura nam yián hono no leki. Mane element ibar, mane periodic table or moidde သင်္ကေတ symbol yián di raikké, añára symbol yián cúdu estemal goijjum de. Tóile အတံ အမှတ်စဉ် atomic number 21, 21 nombor serial ot asé de óilde scandium. Tóile Burmese or moidde scandium lekíleyo añára scandium no foijjum, cúndor gorí foijjum, ódde scandium foijjum. Scandium, scandium, English nam scandium, ar scandium or သင်္ကေတ symbol óilde Sc, capital letter S, small letter c. Yar bade atomic number 22, 22 nombor serial ot asé de óilde titanium, mane Burmese or moidde zodiyo ba titanium lekké, tain no, iba titanium, añára titanium e foijjum, titanium, English nam titanium, ar symbol óilde Ti. Atomic number 23, vanadium, vana, vana, vana. Baneno, bana, bana, banadium. Burmese lekte kintu vanadium leká foribo, vanadium. Ene asóle vanadium, bana, vanadium, e vanadium or mani, tiñgera óilde V. Añára ibáre bout bosór bui foijjé, ar no foijjum, ehón foijjum de V, V, ibá óilde V, ibá óilde V, V. Atomic number 24, chromium. English ot chromium, CHRO, MIUM, chromium. Chromium or tiñgera ba symbol óilde CR, capital letter C, small letter r. Arekkán jinis iyar modde tuáñra kéyal goriba de yián ki, en óile honó uggwá element or zodi tiñgera zodi añára lekí tóile ba Latin bácattún lekí ba English ottún lekí, kintu añára lekte first letter capital letter táibo, baki zin táibo in beggún mani ki, ei small letter. Yián kéyal gora foribo. Yar baade 25, manganese, manganese, manganese or tiñgera óilde Mn. Atomic number 26, iron. Burmese or modde iron lekíbo, kintu añáratte English nam óilde iron, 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 iron no, iron. Tóile iron, mani giya óibo de, tiñgera óibo de Fe. Tóile iron or tiñgera Fe kiyólla óiye? Fe Latin bácar modde óilde ferrum, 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 ferrum. Mane ei ferrum ottún loiye de mani ki Fe. 27, cobalt. Burmese ot lekíle kobo, English ot lekíle cobalt. Tóile cobalt or mani ki tiñgera óibo de CO. Atomic number 28, nickel, nickel, English or modde nickel, ene, ar eta, atomic symbol óibo de Ni, capital letter N, small letter i. Atomic number 29, copper, Burmese or modde copper, tobe kaji sa ko, komi ko, paji sa sa po pa, copper, ene English ot óibo de copper, copper. Last e R or abas iba hámaka ek halka gori bair gora, copper, copper. Yar baade ibar symbol óibo de Cu. Atomic number 30, zinc, zinc. Zagua ngata okomi zinc. Tóile English óibo de zinc, ódode ZINC, zinc, zinc. Kana gori halka K r abas bair gora, zinc, ene zinc. Tóile symbol óibo de Zn. Ba Zn ba Zn. Añára ibáre kintu ehón Z no fore, ehón fore de Z. Tóile añáratte aste aste mane ki new standard zeén asé, yiánore apnai fela foribo. Añára sar ókkole foraiyé de híno mani sóiyi, kintu ehón zeén English ólor báca, English ókkole zerikka foitto hoór, héndilla gori foron sóiyi. Yar baade saiyum añára, eta amé zine seti matum seti decimal, proton, neutron, electron, iye thoi miya go saba. Óde atomic number 21 ottún 30 foijjonto element zeén asé, inor proton, neutron, electron. Inor gononare tuaito hoór, añára inor gononare tuaiyum. Tóile alicca ze ago kukaba, hóde alicca ze aro darmodar gori ore tuo. Mane, ortat periodic table saiyore goitte hoódde riya. Añára periodic table saiyore goijjum. Et amazing, atomic number 21 ot asé de scandium, scandium or proton, atomic number loiyore kintu aro duwa mane ki, particles or ei number loiyore according loibo ki en hoile, ze fottekta element or atomic number loi, proton number loi, electron number loi mil táibo. Tóile atomic number 21 óiye de óile scandium or proton o 21, neutron o, electron o 21, kintu neutron bec kom táibo. Tóile neutron bair goijjum kengori añára? Tóile eggúa mass number táibo. Ei mass number ibattún uoddí ziba táke iba, mane element or uoddí ziba mane ki number táibo, number iba óilde atomic mass. Tóile mass ottún añára hare bad diyum, ei atomic number ba proton number ziba asé, ibare bad dile baki ziba táibo, iba óilde neutron, mane neutron number. Iba óilde ki neutron number. Tóile só añára 21 or atomic number 21 iba ekkana gori periodic table or moidde añára sai. Hé, periodic table só. Periodic table or moidde scandium, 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 ei scandium, Sc. Tóile Sc moidde, Sc moidde ekটু zoom gori dehái. Sc moidde só sai, Sc moidde uoddí ziba number asé iba óilde 45, nisoddí ziba asé iba óilde 21. Tóile 45 ottún zodi 21 bad zadde óile ar táke hoto? 24. Ei 24 óilde neutron. 24 óilde ki? Neutron number. Hé, ebar aiyó. Tóile añára neutron failam de, neutron number failam de 24. Ebar atomic number 22. 22 óilde titanium. Ere lekte, mane spelling bul óiye, titanium óiye goi, titanium no, titanium. Ei titanium iba óilde proton, proton 22, electron 22. Tóile neutron óilde 26. Ói mass number ottún, atomic mass ottún hama foribo de proton ore. Tóile atomic number 23, vanadium, vanadium, proton 23, electron 23, neutron óilde 28. 24 chromium, chromium or moiddé proton 24, neutron 28, electron 24. Yar baade manganese, atomic number 25, manganese, proton 25, neutron 30, electron 25. Atomic number 26, iron, iron proton number 26, neutron 32, electron 26. Atomic number 27, cobalt, cobalt proton number 27, cobalt neutron number 32, cobalt electron 27. Atomic number 28, nickel, proton 28, neutron 31, electron 28. Atomic number 29, copper, copper proton number 29, neutron 35, electron 29. Yar baade atomic number 30, zinc, proton number 30, neutron 35, electron 30. Tóile acá gorí buzít faijjón, aijja sobok óilde eddúr. Beggúne like goríba, share goríba, subscribe goríte kiyó no búliba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.